singkat Sofar Choir bersama Pendeta Ibu Dana Lohi yang membuat perjalanan dari Masohi ke Ambon melalui jalan lintas Seram. Ibu Pendeta dijemput anak-anak sekolah SMA Kristen Haruru. Sama Ibu. Tuhan berkati Ibu selalu dalam tugas pelayanan Ibu. Berkati Ibu dan semua. Ya. Ibu. Pak, ya. Lagi dari, apa nama, media center Klasis. Ini peserta-peserta yang antar tadi. Jadi, Ibu mantan Kekla lagi siap makanang par katong. Ini ketua Sofar. Ini, ya, ketua Sofar Emeritus. Nah, ini pasangan suami istri Sofar. Ini ada Momorun di balakang.